Richard ydw i. Dwi'n gweithio yn ysgoliau Llangewydd ym Mhen y Bont. Ro'n i'n eisiau wella fy Cymraeg fel iaith. Ro'n i'n gwybod tymau bach o Cymraeg, ond doeddwn i ddim yn defnyddio'r Cymraeg digon. So roeddwn eisiau edrych am cyfleoedd i ddysgu fy plant Cymraeg yn fy ysgol i. A hefyd ro'n i'n eisiau siarad mwy o Cymraeg gyda fy mhlant yn fy nihi. Gyda fy neulu. Dwi wedi dysgu llawer o bethau. Mae gen i naw banc o adnoddau gwahanol i defnyddio i ddysgu'r plant gemau gwahanol. Rydw i wedi bod nôl i fy ysgol i am un dydd y tymor yma, a rydw i wedi trio'r defnyddio'r gweithgareddau gyda'r plant. Mae nhw wedi dwlu defnyddio'r adnoddau a dysgu llawer. Mae'r tiwtoriaid wedi bod yn anhygoel o dda. Mae nhw wedi bod yn cyfeillgar a cefnogi ni gyda'r iaith. Mae nhw wedi dangos i ni sut i ddysgu'r iaith mewn ffordd hwyl a diddorol. A mae nhw wedi bod fel ffrindiau gyda'r athrawon. Mae yna awyrgyll gwych yn y ddosbarth. Mae gen i llawer o bethau dda i dweud am y tiwtoriaid, dim ond pethau dda. Mae'n cwrs dda iawn i gwella eich Cymraeg, gwella eich hyder mewn ddysgu, a ddysgu iaith Cymraeg, a edrych am cyfleoedd i ddysgu'r iaith mewn pynciau eraill, mewn ffordd traws cwricwlaidd. Rydw i wedi cael blwyddyn gwych.